Mateo, Kapitulo 28. Pakalihis kan Sabat, madurodiklumpa kan Domingong aga, nagsungko sa lulubngan si Maria Magdalena asin ang saro pang Maria. Biglang naglinog din makusog, huli tamay sarong anghel nin kagurangnan na naghilig-hali sa langit. Nagduman sa lulubngan, pinaligid ang gapo na nakatakop dangan tuminukaw sa ibabaw kaiyan. Nagliliwanag siya siring sa kikilat, asin ang gubing niya maputi siring sa ambon. Huli kan takot sa iya kan mga bantay, tinakigan sinda asin nagkapurukan nagaro mga gadan. Nagtaram ang anghel sa mga babae. Dai kamu matakot. Aram kong hinahanap nindo si Jesus na ipinako sa krus. Mayo siya digdi. Nabuhay siya liwat siring sa iyang sinabi. Madya kamo, hilingan nindo ang hinutadan sa iya. Dangan padumantulos kamo, asin sabihan nindo ang sa iyang mga disipulo, na nabuhay siya liwat sa mga gadan. Maiinot siya sa indong magduman sa Galilea. Duman nindo siya mahihiling. Tandaan nindo ang sinabi ko sa indo. Kaya hidaling nagluwas sa lulubngan ang mga babae. Tinatakigan sa takot alagad maugma. Nagdalagan sinda tanganing baritaan ang mga disipulo. Alagad sinabat sinda ni Jesus asin sinabihan. Mapasaindo ang katuninungan. Dinulok ninda si Jesus. Kinaputanan sa iyang mga bitis, dangan sinamba siya. Sinabihan sinda ni Jesus. Day kamo matakot. Sabihan nindo ang mga tugang ko na magduman sinda sa Galilea. Taduman ninda ako mahihiling. Pakahali kan mga babae, nagduman sa syudad ang ibang mga bantay, asin isinumbong sa mga punapadi ang gabos na nangyari. Nagurulay ang mga punapadi asin ang mga kamagurangan. Kan magkauruyon sinda, tinauan ninda kulang kantidad ang mga soldados, saka pinagbutan. Sabihon nindo sa mga tao, namantang kamo natuturog, nag-abot ang mga disipulo ni Jesus dangan hinabon ang sa iyang bangkay. Kung makaabot ini sa gobernador, kami na ang bahala na magpaliwanag sa iya. Mayo kamong dapat na ikahandal. Kinuha kan mga bantay ang kwarta, saka kinibo ninda ang sinabi sa inda. Sagod ngunyan, siring kaiyan ang sinasabi kan mga Hudiyo. Nagduman ang 11 disipulo sa Galilea, sa bulod na pinapadumanan sa inda ni Jesus. Kan mahiling ninda si Jesus, sinamba ninda siya, alagad ang iba nagduwa-duwa. Dinulok sinda ni Jesus asin sinabihan. Itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin sa daga. Kaya paduman kamo sa gabos na tao, sa inman na lugar. Gibuhon nindo sindang mga disipulo ko. Bunyagan nindo sinda sa ngaran nin Ama, nin Aki, asin nin Espiritu Santo. Tukdoan nindo sindang magkuyog kan gabos na ipinabuot ko sa indo. Girumdumo nindo ini. Danay akong kaiba nindo, sagkod sa katapusan kan panahon.